Welcome to English Mission. สัปดาห์ที่แล้วน้องอินดี้ก็เป็นผู้ชนะไปในภารกิจที่พิพิธภัณฑ์ทำคะแนนไล่หลังน้องชัญญาเพียงแค่คะแนนเดียวแล้วค่ะสัปดาห์นี้มาดูกันว่าน้องอินดี้จะทำคะแนนไล่ตามทันได้หรือไม่ Hey, what's all these? What are you holding? Oh, it's just I have to hand in my passport before I fly off to France on a mission today. Where do you hand in your passport? At the French embassy, of course, which, by the way, speaking of embassies, you two will be going to an embassy today. Wait, are we going to France with you? Oh no, it's just so that you know the purpose of an embassy, and in case you ever have to go somewhere by yourself, you know your way around the embassy. Anyway, here's Alpha. When you're going off to another country, it might be a good idea to get some information about where you're going. One of the basic locations for this is at the embassy. There, not only can you get information, but you can also take care of all your travel documentations. The embassy is a location for the representatives of countries in a foreign nation. So I hope your visit to the embassy today will teach you a few things. ภารกิจในวันนี้ต้องไปทำความรู้จักประเทศอื่นที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักกันแต่จะเป็นสถานทูตหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน และกติกาของเทรนนีทั้งสองก็มีอยู่ว่าต้องปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จจะได้คะแนนเต็ม3คะแนนไม่ใช้ตัวช่วยภารกิจจากบัดดี้ของตัวเองได้คะแนนเต็มอีก3คะแนนและคะแนนพิเศษเมื่อมีการคัดเลือกผู้ชนะจากภารกิจอีก1คะแนนรวมคะแนนจากภารกิจทั้งหมดเป็น7คะแนนเอาละค่ะเราไปติดตามภารกิจประจำตอนนี้กันได้แล้ว What embassy do you think we're going to today? I don't know, but I want to go to Japanese embassy. You know, arigato, ohayo gozaimasu, nihon daisuki desu. Well, I actually want to go to the French embassy. I mean, Paris is so beautiful. そうですか。いいですよね。Why are all women crazy about French things? Well, why do you like Japanese things so much? Guys, no need to argue because the place has already been selected. And I'm sure that you guys are going to love it, especially you. So come on and let's go. Mission begins. Alliance Française, France! I told you so. Hey, but this isn't an embassy. H&M told us that we are going to have a mission at an embassy. But yes, Alliance Française also represents the country's beauty like the embassy. More importantly, they also promote and publicize the country's culture. Most embassies have very strict rules because they also represent the country's territory. Actually, H&M and I have chosen this place ourselves. Come on, let's go. I should get a clue, since H&M said she just come back from the French embassy. Bonjour, bienvenue à l'Alliance française. Welcome all of you. You know, English is also a very good bridge to learn other languages. Would you like to know more about France? France is a developed country and the most visited country in the world. French language is one of the 6 official languages of the United Nations and has been a major power with strong cultural, economic, military, political influence around the world. And the current president of France is Monsieur François Hollande. Oh, I know that. You need only Schengen visa to enter France and EU countries.
So, the French language is? One of the 6 official languages of the United Nations. And you only need? The Schengen visa to enter France. ภาษาฝรั่งเศสถือเป็น1 ใน 6 ภาษาทางการของสหประชาชาติซึ่งประกอบไปด้วยภาษาอังกฤษรัสเซียจีนอาหรับิกสเปนและฝรั่งเศสและเดี๋ยวนี้การจะไปฝรั่งเศสก็เพียงใช้วีซ่าที่เรียกว่าเชงเก้นวีซ่าก็สามารถเข้าในทุกประเทศในเครือสหภาพยุโรปหรือที่เรียกว่า EU ซึ่งประเทศฝรั่งเศสก็เป็น1 ในนั้นด้วยเอาละได้เวลาเรียนภาษาฝรั่งเศสกันสักหน่อยแล้ว Today we are going to learn some French. How would you say hello and goodbye in French? Bonjour, au revoir. Very good! Now, move on to the next one. Comment vous vous appelez? Je m'appelle Shania Pensuk. Very good! I have just asked all of you, what is your name? Now you can try, you can do the same. Je m'appelle Thachpon Pechvara. Je m'appelle พิชพลจิรวงศ์สาพันธ์ Je m'appelle Natia Kusuwan. เชอมาเปลเรื่องอะไรจะบอกฮ่าฮ่ากระผมน่ะลึกลับยิ่งกว่าอัลฟาอีกนะชื่อยังไม่มีเลย How do I say how are you in French? Okay, now everybody, comment ça va? How do you say I'm fine, thank you in French? Ça va bien, merci. Okay, now this is a sentence you can use to ask French people if you want to know how to speak any English words or sentences in French. Comment on dit en français? Comment on dit en français เอาไหนลองถามอาจารย์กันเลยสิ Comment on dit how much does it cost en français? On dit combien ça coûte? Comment on dit I'm hungry en français? Very good question. On dit j'ai faim. It would be useful for you in French because we have one of the best gastronomy. Gastronomy ไม่ได้แปลว่าศาสตร์เกี่ยวกับถังแก๊สนะแต่หมายถึงทุกเรื่องเกี่ยวกับอาหารว่าแต่หิวอีกหรือไง Trainee X ดูทำปากเข้าสิ Comment on dit where is the restaurant in français? Où est le restaurant? Comment on dit Fransko Daiskides en français? Qu'est-ce qu'il dit? Alright, I need to study Japanese first. นี่มันสมาคมฝรั่งเศสไม่ใช่สถานทูตญี่ปุ่นเฮ้อ Alright, and now here comes a test. Can you translate the following 3 sentences in French? Okay, first, what is your name? Comment vous appelez? Comment vous vous appelez? No. Comment vous vous appelez? My name is... Je m'appelle Shania Pensuk. Je m'appelle พิชพลจิรวงศ์สาพันธ์ How much does it cost? Combien ça coûte? No. Combien ça coûte? No. Combien ça coûte? Yeah, you're right. Where is the restaurant? Oh wait, I don't know this. Oh, I know this. I'm not gonna tell you. How am I supposed to say that? Come on, you just heard it once in class. But I forgot. You're gonna need my help again, aren't you? All right, this is how you say it. Où est le restaurant? All right, that's good for now. But I am hungry. J'ai faim. I am hungry. Let's get some French food. เอาละก่อนจะไปชิมอาหารฝรั่งเศสกัน เรา
มาเรียนรู้ศัพท์และประโยคที่น่าสนใจกันก่อน เรามาเรียนรู้คำศัพท์และประโยคที่น่าสนใจในช่วงนี้กันนะคะสำหรับคำศัพท์คำแรก develop แปลว่าพัฒนาสำหรับประเทศฝรั่งเศสนั้นก็ถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วหรือ developed country influence แปลว่ามีอิทธิพลต่อหรือจูงใจค่ะสำหรับคำศัพท์สุดท้ายในช่วงนี้นะคะก็คือคำว่า official language แปลว่าภาษาทางการหรือภาษาราชการนั่นเองค่ะซึ่งภาษาฝรั่งเศสนะคะก็เป็น1 ใน 6 ภาษาราชการที่ใช้ในสหประชาชาติค่ะสำหรับประโยคที่น่าสนใจในช่วงนี้นะคะประโยคแรก I would like to go to the French embassy I would like to go to the French embassy แปลว่าฉันต้องการที่จะไปสถานทูตฝรั่งเศสซึ่งคำที่น่าสนใจในประโยคนี้ก็คือคำว่า would like เป็นคำสุภาพนะคะเวลาที่เราต้องการถามหรือขอร้องใคร How would you say hello and goodbye in French How would you say hello and goodbye in French แปลว่าคุณกล่าวสวัสดีและลาก่อนเป็นภาษาฝรั่งเศสอย่างไร The embassy represents the country's territory The embassy represents the country's territory แปลว่าสถานทูตเป็นตัวแทนของอาณาเขตประเทศ Knowing more languages is a good advantage Knowing more languages is a good advantage แปลว่ายิ่งรู้ภาษามากก็ยิ่งได้เปรียบมากนะคะทุกๆวันนี้ถ้าน้องๆสามารถที่จะเรียนรู้ได้มากกว่า2 ภาษาแล้วก็จะสามารถสื่อสารได้กับคนมากขึ้นค่ะเอาล่ะได้เวลาทานอาหารฝรั่งเศสกันแล้ว Alright, let's have some French food. Let's take a seat. We love French food. Entrecôte maître d'hôtel and that is coq au vin. Whoa, guys. You think you guys can handle this amount of food? You know, food can also represent the country's identity. Like, how many people usually think of baguette or macarons when they talk about French food? But there are so many dishes that represent French food as well. Like what you guys are having right now. Yeah, like say Som Tam Lap, which are the original foods of Thailand. สงสัยเทรนนี X เขาคงไม่สนอะไรแล้วล่ะ ตอนนี้กำลังฟินกับรสชาติอาหารฝรั่งเศสอยู่ ดูเขาสิ Please don't make me crave for more. Which comes to the next question. Tell me the name of your dish you just had. What? You didn't tell me the name of the food yet. ก็มัวจะกินนะเซ่ไม่ได้ฟังเลยเหรอ But I've already told you. Entrecôte maître d'hôtel and coq au vin. อาหารฝรั่งเศสจานนี้ทำจากเนื้อสเต็กชั้นดี วางด้วยเนยสูตรพิเศษที่ผสมกระเทียมและผักชีฝรั่งสำหรับทานกับเนื้อสเต็กโดยเฉพาะ ส่วนจานนี้ทำจากเนื้อไก่หมักกับไวน์แดงปรุงพร้อมกับเห็ดหัวหอมและเบคอนโอ้ยไม่ไหวแล้วใครก็ได้เอามาเสิร์ฟให้ทีสิหิวจังเลย Did you know that learning the language is not only about knowing how to write, read, or speak, it's also about learning the culture of the language as well. I remember a famous film called A Trip to the Moon, which was like one of the most innovative films in those days. You know, my mom always loved
to put on French movies for me when I was a child. A Trip to the Moon เป็นภาพยนตร์ปีคริสตศักราช 1902 ของจอร์จ เมลิแอร์ผู้กำกับชาวฝรั่งเศสซึ่งมีการใช้เทคนิคพิเศษในการสร้างภาพยนตร์มากมาย โดยเฉพาะฉากไปดวงจันทร์ที่เป็นที่น่าจดจำถือเป็นภาพยนตร์ที่มีความล้ำหน้ามากในสมัยนั้น C'est une excellente manière d'apprendre les langues. La musique, les films. Vous savez, l'industrie du cinéma en France est une des plus importantes. งงละสิเดี๋ยวแปลให้ฟัง การดูหนังฟังเพลงก็เป็นการฝึกภาษาที่ดีมากอีกวิธีหนึ่ง และรู้ใช่ไหมว่าประเทศฝรั่งเศสถือเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่แข็งแกร่งอีกประเทศหนึ่ง มาสมาคมฝรั่งเศสทั้งทีก็ต้องได้ฟังภาษาฝรั่งเศสจัดเต็มกันบ้างแล้วนะ Okay, understand? Here comes the question. I want each of you to tell me the name of a French director and a French writer. I remember and I know a lot of French directors and writers. The writer I know is Victor Hugo, and the French director I know is Luc Besson. Thank you, Agent Jenny. I remember Victor Hugo very well. And as I am a big fan of Victor Hugo, I want you to find a book about French history. จำได้แม่นเลยละสิ ยังจำเอเจนต์เจนนี่ตัวแสบตอนห้องสมุดกันได้ไหมเอ่ย Oh no, I don't usually look at the credits of the movies. I think I'll need help on this one. Well, the only French writer I know was the one who wrote The Three Musketeers, Alexander Dumas. Alright. Do you know the movie called Emily? Oh, the really colorful movie starring Audrey Tautou? Yeah, of course, I loved it. Well, the director of the film is Jean-Pierre Jeunet. Oh, okay, thank you. ลุค เบสซองเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ชาวฝรั่งเศสที่มีผลงานภาพยนตร์แอคชั่นมากมาย และเป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่องลีอองส่วนชองปีแอร์เชอร์เน่เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ชาวฝรั่งเศสที่มีผลงานเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกจากภาพยนตร์สีจัดจ้านเรื่องอเมลี่และนักเขียนที่เทรนี X จำได้แม่นจากเอเจนต์เจนนี่นั่นก็คือวิกเตอร์ฮิวโกเป็นนักเขียนชาวฝรั่งเศสในสมัยศตวรรษที่ 19 ซึ่งมีผลงานที่ถูกนำไปดัดแปลงเป็นทั้งละครและภาพยนตร์ที่ดังที่สุดอย่างเลมิสราฟส่วนนักเขียนอีกคนนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์ดูมาเป็นนักเขียนในยุคเดียวกันกับวิกเตอร์ฮิวโกซึ่งมีผลงานที่เด็กๆหลายคนน่าจะรู้จักกันดีอย่าง The Three Musketeers หรือสามทหารเสือนั่นเอง Alright, we have to have a winner for today. So here's the final question. Wait. What if I don't know the answer? Am I going to fail the mission? Don't worry about that. Because today, this will be the special question that would decide who's the winner, since both of you came out with equal points on the regular mission. Now the rules are, you cannot ask your buddies for help, and the first to know the answer will win today's mission. Okay, you should know the city if you want to go there. So, the final question is, how many districts are there in Paris? Oh, I know this. And the answer is 20. And the French word for district is arrondissement. Congratulations, you got it correct. Woo! กรุงปารีสมีเขตทั้งหมด 20 เขต และการเรียงเขตของปารีสจะวนเหมือนรูปก้นหอย โดยเขตแรกอยู่วงในสุดและนับวนออกมา เอาล่ะ เราไปเรียนรู้ศัพท์และประโยคที่น่าสนใจกันต่อ เอาละครับ เรามาเรียนรู้คำศัพท์และประโยคที่น่าสนใจของภารกิจในวันนี้กันดีกว่าครับคำศัพท์แรกก็คือ powerhouse ซึ่งแปลได้2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือโรงไฟฟ้า อย่างที่2ก็คือผู้มีอิทธิพลครับศัพท์ที่2นะครับคือ innovative แปลว่าความก้าวหน้าและนวัตกรรมครับศัพท์ที่3ครับ famous
แปลว่ามีชื่อเสียงครับคำศัพท์สุดท้ายนะครับขอแถมคำศัพท์ฝรั่งเศส1คำครับ arrondissement แปลว่าเขตครับซึ่งในภาษาอังกฤษนั้นเราจะใช้คำว่า district ครับผมทีนี้เรามาดูประโยคที่น่าสนใจกันบ้างครับประโยคแรกก็คือ My mom used to play me French movies when I was a child ซึ่งแปลว่าตอนเด็กๆแม่ผมเคยเปิดหนังฝรั่งเศสให้ผมดูครับประโยคต่อไปครับ Don't make me crave for more อย่าทำให้ฉันอยากไปมากกว่านี้นะประโยคถัดไปครับ Food can represent a country's identity ซึ่งแปลว่าอาหารนั้นสามารถแสดงเอกลักษณ์ของประเทศนั้นๆได้ครับผมประโยคสุดท้ายแล้วครับ You should know the city if you want to go there แปลว่าคุณควรจะทำความรู้จักกับเมืองที่คุณอยากจะไปครับสัปดาห์นี้น้องชัญญาที่ชื่นชอบความเป็นฝรั่งเศสก็กลับมาชนะภารกิจอีกครั้งตอบคำถามสุดท้ายได้จึงได้คะแนนจากภารกิจนี้ไป6คะแนนคะแนนรวมอยู่ที่52คะแนนทำให้น้องอินดี้ซึ่งต้องคงไล่ตามน้องชัญญาต่อไปได้คะแนนในภารกิจนี้ไป5คะแนนและคะแนนรวมยังตามหลังอยู่ที่50คะแนนHey, I think I'm starting to get interested in studying French language now. And my mom can speak French. I can make a very good start if I learn French. And also, I heard that campus in France is very beautiful. And I would like to go study in France if I can. You are all welcome here. And as I've told you, learning more languages is a good advantage. Merci, à bientôt. Oui. Merci, à bientôt. Mission accomplished. There you go. Now you know where to get information about a certain country before traveling. I think this should come in handy for the missions we have in store for you. Wait, are we traveling abroad? What country? That's a secret now, but when the time is right, you'll find out. So keep practicing your English because... I know. Practice makes perfect. Exactly. You're dismissed. ร่วมสนุกกับทางรายการได้โดยการตอบคำถามท้ายรายการและส่งคำตอบมาที่หน้า Facebook/English Mission Thailand ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะผู้ที่ตอบคำถามถูกต้อง5คนแรกจะได้รับเสื้อยืดสวยๆจากทางรายการไปคนละ1ตัวประกาศผลทางหน้า Facebook ทุกวันพฤหัสบดีก่อนรายการตอนใหม่ทุกสัปดาห์ค่ะและคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์นี้คือ How many districts are there in Paris? How many districts are there in Paris? กรุงปารีสมีเขตทั้งหมดกี่เขตระหว่าง A 20 districts หรือ B 22 districts ถ้าใครติดตามภารกิจมาตลอดต้องตอบได้แน่นอนค่ะและสามารถติดตามรายการส่งคำถามและข้อเสนอแนะมาได้ที่เว็บไซต์ www.thaipbs.or.th/englishmission และอีเมล englishmission@thaipbs.or.th นะคะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ Comment on dit how much does it cost en français? On dit combien ça coûte? You know, food can also represent the country's identity. Like, how many people usually think of baguette or macarons when they talk about French food? Comment on dit franco-daisuki desu en français? Alright, I need to study Japanese first. I remember a famous film called A Trip to the Moon, which was like one of the most innovative films in those days.